11:04 n ddqayeq, d tadwilt n tcerɛit, d-nefka sin wuṭṭunen n tilifun, ulac 26 12 90 41 neɣ 44, taydagi Ccix Burebya, i wakken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Azul a Ccix, merḥba yes-k. Axir fell-am a Linda, azul ɣef wid i k-d-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Tanemmirt-ik, dɣa wid yebɣan, yesɛan isteqsiyen, taydagi Ccix Burebya Ɛebderreḥman, i wakken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen, sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Uqbel kan ma ad nebdu a Ccix, waqila yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ tazwara. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah tamezwarut lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lxir deg yexxamen merra, ad d-yawin tagmat gar atmaten, gar tisetmatin. Ncallah ad d-yawin kadalik lehna i tmurt-nneɣ merra, i yinselmen anda ma llan. Nebɣa kan, yeɛni, yiwen akkagi, yeɛni, nebɣa ad as-nessaweḍ ṛṛeḥma-s-agi, d yiwen d ameddakel, d aḥbib, d lɛebd lɛali, wagi yemmut, yeɛni, di, zeɛma d-nniɣ di 5 mai, je crois, li ixeddem dagi di la BEA, Ceɛban, isem-is Ceɛban Kaɛbuc. Ur s-nessaweḍ ara ṛṛeḥma di lweqt-nni, balak tura yelha, yiwen ad s-yessaweḍ ṛṛeḥma, d lɛebd lɛali, i inselmen akk wigad yemmuten, ɛla kulli ḥal. S lxiṣ, netta, iṣebber i twacult-is, ncallah ad iḥrez Rebbi arraw-is. Ncallah. Xaṭer teǧǧa-d arraw mecṭuḥen. Ncallah tani ad iṣebber tameṭṭut-is. U ncallah ad sen-d-ifk Rebbi lxir, ad ten-itebbet, u ad itebbet akk inselmen merra, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel amenzu di tedwilt, alo, azul. Ḥasina? Axir fell-awen. Axir a Ḥasina. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Asteqsi-inem a weltma. Leɛnaya-k, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, parce que sɛiɣ yiwen n problème akkaki, nekkini divorciɣ. Sin warraw-iw, à part 7 snin ur yi-d-ifki ara wergaz-iw nnafaqa. Ǧǧiɣ-t acḥal, après uɣaleɣ ḍefreɣ di la justice, ḥekmeɣ fell-as, i yi-d-ixelleṣ ukelli ayen ur yi-d-ixelleṣ ara nnafaqa, neɣ ad t-awin ar lḥebs. Après, netta yeǧǧa-yi nḥafeɣ aṭas, aṭas, sin-nni igerdan, 7 snin. Umbeɛd, ccix yella, yewwi-yi yiwen uqcic, yekkes-iyi yiwen uqcic seg warrac-nni, armi yuɣal uqcic-nni inker-iyi, ihedder-as kan fell-i et tout, inker-iyi uqcic-nni, tura 13 n sna yugi-yi uqcic-nni. Umbeɛd, nekkini mi ḥekmen fell-as, i yi-ixelleṣ nnafaqa neɣ ad t-awin ar lḥebs, yemmeɣ deg uxxam, i lliɣ din, uzzleɣ fell-as nekkini et tout, serseɣ-as-t ɣef yisem-is. L'OPJ, fkan-as l'OPJ, yemmeɣ izenz-it bac i yi-d-ixelleṣ nnafaqa-nni. Tura ccix, nekkini nnafaqa-yagi ur ẓriɣ ara d lḥeqq-iw, ilaq-iyi ad tt-id-awiɣ. Nekkini, puisque yella uqcic-nni ɣur-s, ur mennaɣ ara ad izenz axxam-nni, xas akken ixdeɛ-iyi, ssufɣen-iyi-d seg uxxam-nni ukelli. Tura ṣṣellam-aɣ iman-nwen, nniɣ-as ḥuq d isem-is, xedmeɣ lḥaǧa diri-tt imi i izenz axxam-nni. Tura aqcic-nni yeggra-d ar jida-s akka, kan ur ẓriɣ ara acu ad d-iniɣ. U sɛiɣ, u tella daɣen yiwet n lḥaǧa, ccix, nekkini d taẓawalit, yeɛni xeddmeɣ ar yiman-iw akka, mi akka, lqis-iw kan. Mi tella yiwet n lḥaǧa, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ, ur ttṣeddiqeɣ ara, ur ẓriɣ ma d lehlak neɣ d acu. Kul lḥaǧa sɛiɣ-tt akka, ilaq ad tt-muddeɣ. Ad s-iniɣ akka, nekkini d taẓawalit, ur sɛiɣ ara, ur ttmudduɣ ara, ur ttmudduɣ ara, ilaq-iyi ad cuḥeɣ ciṭṭaḥ, ilaq-iyi akka, après ttɣaḍen-iyi lɣaci, ttmudduɣ. Ur ẓriɣ ara, ccix, acu i d-yenna deg wannect-agi, est-ce que ilaq-iyi ad sneqseɣ cwiya, xaṭer d taḥanut i sɛiɣ, xeddmeɣ lqis-iw akka, ttxelliṣeɣ lekra et tout, mais nekkini ttafeɣ-d iman-iw, ttɣaḍen-iyi lɣaci, ttmudduɣ, ttṣeddiqeɣ akka si tḥanut-nni, après tuɣal-iyi d tannumi, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur ttṣeddiqeɣ ara lḥaǧa si tḥanut-nni. Après qqareɣ-as ahat nekkini aql-i ur sɛiɣ ara et tout, amek akka, ur ẓriɣ ara, tura tefhem-iyi-d deg wannect-agi, a ccix. Tanemmirt-im a Ḥasina, ad tesleḍ lǧawab dɣa s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen. Alo, Ḥusin? Alo, salam ɛlikum. Aslama Ḥusin, a gma. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt. Asteqsi-inek? Ya ccix. Nɛam. F ixerfiyen-agi n lɛid. Xaṭer llan wid iqqaren-as, llan wid iqqaren yerreẓ, llan wid iqqaren yeddez, kul yiwen amek, llan wid iqqaren yeṣleḥ. Safi, yusa-yi-d yiwen, ɛla kulli ḥal, yenna-k, est-ce que win iṣelḥen akken, est-ce que yeǧǧuz i lɛid neɣ xaṭi? D ayagi bɣiɣ ad steqsiɣ. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, Ḥusin. Saḥit. Nesɛa asiwel nniḍen. Alo? Nɛam? Alo? Alo. Nɛam a gma, ɛeslama. Azul fell-awen, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ɛeslama-inek a gma, nɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix Mucɣilif. Nɛam, ad k-nsel. Ay, nɛam, a ccix, ɛeslama-inek a ccix, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ccix, leɛnaya-k, nekkini sɛiɣ un petit problème. Tma, dernièrement, la dame-inu texdem arrêt de grossesse. Arrêt de grossesse, umbeɛd mi nruḥ ɣer ṭṭbib, yenna-k ya weddi atan, tma yeḥbes l'arrêt de grossesse-agi. Umbeɛd yeɣli-as lbibi-nni, yenna-as tettwi tisane, tettwi tisane, il a 15 semaines. Ah, 3 semaines plutôt, 3 semaines. Umbeɛd yeɣli-as akken, umbeɛd ki xas yessefhem-iyi ṭṭbib amek, zeɛma nniɣ-as amek ad d-yeffeɣ wagi, est-ce que idammen neɣ acu, yenna-yi-d ya weddi c'est du sang. Ad d-yeffeɣ akka c'est du sang. Umbeɛd kini ccɣel lxaṭer-iw ur d-yefki ara, ruḥeɣ-d ddmeɣ le sang-nni i d-tbedd akken la dame-nni, madame-inu, ccɣel meṭleɣ-ten. Est-ce que yaǧuz neɣ la yaǧuz neɣ ẓer. Tanemmirt-ik a gma. Ɛezden, sliɣ tessawal ɣer ṛṛadyu. Allô? Allô? Nesɛa asiwel a Sliman, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Nesɛa Ḥusin. Allô, axir fell-awen. Aslama-k a Ḥusin. Ǧemɛa, ǧemɛa mubaraka. Tanemmirt. Ad k-id-steqsiɣ, ccix. Anɛam. Yella yiwen, isem-is, une grande personne. Uɣeɣ une chrétienne. Une chrétienne, isem-is, ça fait longtemps ça. Après, tuɣal tdub. Anɛam. Tdub, tuɣal isem-is musulmane. Ḥqara, uɣeɣ une chrétienne, isem-is, tuɣal tdub, tuɣal isem-is musulmane. Anɛam. Mi steqsaɣ nekkini, ccɣel yiwen i d-yusan ɣur-i, isem-is axina, yenna-yi-d ilaq ad tawḍeḍ lfatiḥa-inek. Parce que zik nettat tella isem-is une chrétienne nettat. Atan usteqsi-inu, d wasem-agi usteqsi-inu. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ḥusin. Ṣaliḥa, allô, azul. Allô, lxir fell-awen. Aslama Ṣaliḥa. Lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Anɛam, asteqsi-inu. Ǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Tanemmirt. A ccix, sɛiɣ asteqsi, leɛnaya-k, ttawiɣ-d yelli ar ɣur-i, tettɛic di Lezzayer ar baba-s, tekkes aximar, tas-d ar ɣur-i, après sɛiɣ taǧaret-iw dagi cwiya kan. Mi d-tusa tettawi-tt, tettnaɣ yid-i, ur ẓriɣ ara amek ara tt-id-rreɣ s abrid, akka actuellement aql-aɣ nennuɣ, tewwi-tt ṣafi 3 jours ar ɣur-s. Kemmini, semḥ-iyi, baba-s tennuɣ-it akk. Anɛam? Tettɛiciḍ akked urgaz neɣ kul yiwen weḥd-s? Ur la selleɣ ara, ccix. Yada, tettɛiciḍ akked urgaz-im neɣ kul yiwen yettɛici weḥd-s? Tagi, bxam-iw amezwaru, tettas-d tura, nekk ɛawdeɣ zzwaǧ, tettas-d ar ɣur-i. Ttawiɣ-tt-id les vacances, qqareɣ-as d yelli ad tekkes lxiq, normal, lebḥer et tout ça. Tura mi d-tusa kan ad tawi tihin ufella, ur tt-nejmeɛ ara, tekkes aximar, teǧǧa taẓallit, teǧǧa. Wwteɣ-tt, nnuɣeɣ-tt, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Ccix, ɛiwen-iyi leɛnaya-k, dɛu-yas, ncallah ad tt-id-yehdu Rebbi. Tagi d taǧaret-im? Anɛam? Taǧaret-im tagi d-tiwwi? Taǧaret-iw n dagi. Tanemmirt-im a Ṣaliḥa, sel-d s ttawil n ṛṛadyu ar deqqal. Nadia? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Ɛeslama Nadia. Nekkini sɛiɣ irbiben. Anɛam. Yemma-tsen d lmut i temmut. Tura xeddmen les complots nitni d baba-tsen fell-i. I ḥaǧa ara xedmen, waygar-asen nekkini ccɣel étrangère. Acu d-iqqar di lxedma-agi? Aql-iyi nekkini d diabétique, hypertendue. Bṣeḥ, yiwen akkagi, ad yeḥrem fuysi. Iwa, argaz-agi, yili, ur as-nniɣ ara yili di lbaṭel. Semḥi. Semḥi kan a Nadia, ccix am kem-id-yesteqsi ahat. Acu-t les complots-agi? Acu-t yeɛni? Acu-ten les complots-agi? D acu am xeddmen? Acu n lḥukm n ddin deg urgaz i ixeddmen akkagi? D acu d ixeddem? D acu xeddmen irbiben-agi-inem? D acu xeddmen? Acu-ten les complots-agi? Acu? Netta d warraw-is, s tmeṭṭut-is. Acu-ten les complots? Ay ḥaǧa, ma lḥaǧa banale. Banale. Nekkini d tameṭṭut-is, nitni d arraw-is. Bṣeḥ netta, nekkini dima à l'écart. Dayen nefhem. Je n'existe pas. Tanemmirt-im a Nadia, nefhem-d asteqsi-inem. Nesɛa Murad, siwel nniḍen. Murad yegzem. Salma, ad d-tɛawdeḍ a Murad a gma. Ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Siwel nniḍen a Sliman. Ǧamila. Alo, axir fell-awen. Axir a Ǧamila. Axir ma ǧa. Sexsi kan i leɛnaya-m lpusṭ-nni, xaṭer ad d-ittuɣal ṣṣut. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Nekkini Rebbi ixleq-iyi d taberkant. Ccɣel, zgiɣ axxam-iw ḥeqqren-iyi. Amenzu-inu yeffeɣ-d ar ɣur-sen d acebḥan am baba-s. Wis sin-agi yeffeɣ-d ar ɣur-i. Yezga yettwaḥqer. Amek ara xedmeɣ? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Ad d-nerr a ccix di tazwara ɣef kra isteqsiyen-agi, sin akin ad nuɣal ar ad neṭṭef isawalen nniḍen. Asteqsi amenzu, ma tecfiḍ a ccix, d Ḥasina, tenna-yak-id divorcée, tesɛa sin warraw-is, dɣa tenna-yak-id yettawi-t deg uxxam amezwaru, teǧǧa yiwen, ihedder-as baba-s fell-as, yessefraɣ fell-as, tura. Neṣṣeḥ, wagi d ugur. Fiɣer axaṭer ma yili aberru, f annect-agi i yella aberru-agi أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Xaṭer ṭṭalaq-agi, le divorce, yettawi-d kra uguren. Ugur amezwaru, ma yili n dderya. Ma yili n dderya, d wigad i yettuɣaḍen en général. Fiɣer axaṭer yezmer ad ilin bien, akked, amek i qqaren tura, akked baba-s, akked yemma-s, mais yezmer ad yili yiwen ad ihedder ayen ur ilaqen ara, ainsi de suite. Wagi, yeɛni, d'abord, c'est une faute. Ur ilaq ara baba-s ad s-ihedder ɣef yemma-s, parce que tagi d tayemmat, d ta i t-id-yesɛan, d l'umm, teɛteb fell-as, d yemma-s. Tagi, déjà, kul telha ara d yemma-s. Wa ma baluk ma yella d yemma-s, yeɛni, yellan tḥemmel-it, dagi nezmer ad d-nini ahat a ccix sin isteqsiyen deg useqsi, xaṭer tenna-yak-id 7 snin i ɛaceɣ akked-s, ur d-yefki ara nnafaqa. Après, ccɣel amek akken tḥuss iman-is am akken d nettat i d ssebba. 7 snin-agi n ṭṭalaq, yeɛni, n uberru. N uberru, ur s-d-yefki ara nnafaqa. Tenna-yak-id nesɛa axxam, lmal-nni, isers-it f yisem-is. Tura bac ad s-d-yefk nnafaqa, izenz axxam-nni, wakken ad s-yefk nnafaqa, tḥuss am akken d nettat i d ssebba. Mačči lḥukm n wayagi. Iban, yeɛni, aseqsi-ines iban, kif bɣiɣ ad d-awḍeɣ ɣer useqsi-nni, qbel ad d-awḍeɣ ɣer useqsi-ines. Aseqsi iban, yeɛni, si tettwali iman-is, balak tella d ssebba i wakken mi yewweḍ yezzenz axxam-agi, wa aqcic-agi tura yugra-d ar wiyaḍ, ula ad yesɛu axxam-agi ɣef yisem-is, balak d nettat, yeɛni, i t-iḥerṣen ɣef nnafaqa-agi, mi ur yezmir ara, belli tella si deffir-is tribunal yeḥkem i wakken ad as-d-yefk nnafaqa, ur yesɛi ara, iruḥ yewwi axxam-agi, izenz-it. Tura bac ad nini d ssebba, nettat mačči nettat i d ssebba, nettat axaṭer teḍleb lḥeqq-is. Win iḍelben lḥeqq-is, ulac ssebba, ur yezmir ad d-yini, non, wagi, même di ddin, yiwen yesɛan akal, u ttalasen-as medden, ad nzenz akal-nni. Ur nezmir ad s-nini d ssebba, bien sûr, bien sûr, il faut assumer. Yiwen yezweǧ, il assume. C'est une responsabilité n dderya. Ad iṣerref fell-asen, ad yexdem ɣef iman-is. Lmefruḍ ur yeznuzu ara, ad yexdem i wakken ad ixelleṣ nnafaqa. Nnafaqa-agi mačči d imelyunen neɣ d imelyaren. Wagi zenz axxam, ad txedmeḍ cwiya, ad tefkeḍ cwiya i mmi-k. Wagi d mmi-s. Donc, bac ad d-ini nettat, yeɛni teḍlem, ur teḍlim ara. Ayen i teḍleb d lḥeqq-is. Tin yernan ɣef annect-agi, atan bdiɣ-d awal belli aberru, ur ilaq ara ad nexdem ugur i dderya-nneɣ. Aberru d argaz akked tmeṭṭut. Ama wagi d dderya, wagi d baba-s, tagi d yemma-s. Ad iruḥ, yesɛa lḥeqq azrif ad iruḥ ar baba-s, yesɛa lḥeqq ad iruḥ ar yemma-s. Lameɛna yiwen ma yella yessekreh ababat neɣ tayemmat i warraw-is, yeḍlem, yewwi ddnub, yewwi, yeɛni, ssayi'a, yewwi ssayi'a, ur ilaq ara, ḥram annect-agi. Gar-asen yekfa lmektub, ma d dderya ad d-teqqim sɛan lwaldin, ur ttɛicin ara akken, ur ttɛicin ara akken, ad iruḥ ad ten-id-tẓur, azekka ad iḥweǧ yemma-s, azekka ad iḥweǧ baba-s, azekka s-inin medden, ad izweǧ anda tella yemma-k, ad tini d tagi i d yemma, ur yezmir ara azekka ad ifreq akked yemma-s neɣ akked baba-s. Ma yella nettat, yeɛni, ki ttwaliɣ ulac ukli fell-as, yeɛni, les remords de conscience-agi, neɣ ad tesɛu, ad tḥuss belli nettat i yellan i ssebba, abadan. U ncallah, wagi ad t-id-yehdu Rebbi subḥanahu ar ubrid, ur yessekrah ara mmi-s-agi, u nettat daymen ad tesɛu, yeɛni, asirem, i wakken ad tettaṣel s mmi-s-agi, yak akka, s التي هي أحسن, kini d yemma kada, ur tettkupi yid-s, ulac win i yesɛan lḥeqq i wakken ad yegzem, amek i qqaren akkagi, assaɣen n tasa. Voilà, هذا هو. Tenna-k daɣen ad ttṣeddiqeɣ, sɛiɣ, tenna-k xeddmeɣ ɣer yiman-iw, sɛiɣ taḥanut, tenna-k ttṣeddiqeɣ ay adra, ayagi ma, tenna-k nekkini, ahat d ayla n warraw-is kan, u d acu-t, tura ṣṣadaqa telha. Ma yella d as-yiwen akkenni ki ttṣeddiqa, s-ini keččini d aɛerḍi, keččini muḥsin. U liḥsan d win ixeddmen lxir i medden. D win, yeɛni, amdan ad t-id-issutren s tɣawsa, ad s-tt-yefk. Wagi d lɛebd yelhan mliḥ. Wagi yefka-ten-id Rebbi d lmatal, d amedya deg wawal-is. Yefka-d Sidna Ɛli, yewwi-d yiwwas lmatal, belli yiwwas yender, yefka nneder, yender, Rebbi yefka, yeɛni, lɛahd, ya Rebbi, ma yella yefka-d ccifa, yeɛni, ḥlan warraw-is, llan sɛan aṭṭan, Ḥasan d Lḥusayn, ad yuẓam 3 ayyam. Mbeɛd ḥlan, yuẓam 3 ayyam. Nnan-ak i 3 ayyam-nni, netta d Sayida Faṭima, ad yerḍu Rebbi fell-as, ula d widak yesɛan, yeɛni, cci deg uxxam. Yeɛni, mara ad afen acu ččen, mara ulac, mara ḥaǧa akkagi kan yellan, yeɛni, simple, yeɛni. Yenna-yak amezwaru, wwin-d aɣrum akka, i wakken ad fetren fell-as, yesṭebṭeb-d yiwen. Yesṭebṭeb-d yiwen, wagi, Rebbi yehder-d fell-as di Lqur'an Lkarim, di sura min suwar Lqur'an, yenna-d: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا. Yus-d yiwen d lmiskin, yiwen d lfaqir, yiwen ur yesɛin ara, asen-iqqar: "Fkem-iyi tin n Rebbi." Yenna-yas i Faṭima, tura wagi, tenna-yas: "Wagi kan ad nečč." En plus uẓamen. Yenna-yas: "Wagi ad t-nefk, ur nezmir ad t-nerr, u miskin. Wagi d lfaqir." Fkan-ten, qqimen akken, swan aman kan. Rebbi yenna-d: "ويطعمون الطعام مسكينا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا." Wis sin, ass wis sin, uẓamen, parce que 3 ayyam. Yusa-d ɣef lmeɣreb, kif kif, xedmen-d acu ččen, ayen, ṭṭɛam, yesṭebṭeb wayeḍ. Rebbi iketben lumuṛ, iceggeɛ-ten-id ar dinna ar ɣur-sen, bac ad ten-ijerreb. Rebbi ikemmel-d laya: "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما." Lyatim d agujil. Agujil. Ini-as: "Nekk ur sɛiɣ ara lwaldin, neɣ ur sɛiɣ ara baba, neɣ ur sɛiɣ ara, ulac ad ččeɣ." Ini-as i Faṭima: "Amek tura nekkni nuẓam?" Ini-as: "Ad s-nefk, nezmer ad t-nerr." Ini-ak qqimen akken, swan aman. Zma di la journée, ččan après, acu, lmuhim, ɣef lmeɣreb, nnan akken d-tusa lqissa. Wis 3 ayyam, kif kif, Rebbi iceggeɛ-d yiwen asir. U l'asir, c'est un prisonnier, yeɛni fkan-as-d tilelli-ines. Ay leḥḥu-ines, nekk atan acḥal ay ur ččiɣ ara, kada, kada. Iban, ikemmel, fkan-as tin n Rebbi subḥanahu. Rebbi yenna-d: "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا." Tagi, donc, ṣṣadaqa telha mliḥ. الصدقة تدفع البلاء, tettarra lbala. Ṣṣadaqa, ma tesɛiḍ lehlak, Rebbi ad t-ikkes. Ṣṣadaqa, ma yella Rebbi, yeɛni, yeṭṭef ar ɣur-s ṛṛeḥma-ines, u yebɣa ad tt-id-yefk, lɣit, ama d ageffur, ama d ddwa, ama d ccifa, ma yeṭṭef-it ur tt-id-yefk ara, lɛulama nnan-d ad tṣeddqeḍ, Rebbi ad d-iṣubb ṛṛeḥma-nni-ines. Ṛṛeḥma. Bac ad twaliḍ, yeɛni, ur zmireɣ ad s-nini kemmel akka. Yeqqim-d lḥaǧa kan s-nini belli ur ilaq ara yiwen ad iḍurr iman-is. Ad yeǧǧ iman-is, yeɛni, ur yezmir ara ad yuɣal ad yekfer, ad yuɣal, yeɛni, ad yettlumu. Ala. Ilaq ad tesɛiḍ liman-agi d-nnan tura. Kul yiwen liman-ines. Liman darajat. Keččini tzemreḍ ad tṣeddqeḍ annect-a, tṣeddqeḍ annect-a. Yiwen yezmer ad yesɛu ayen i tesɛiḍ, ad iṣeddeq kter-ik. Yiwen yezmer ad yesɛu moins n wacu tesɛiḍ, ad iṣeddeq kter-ik. Safi, c'est une question n liman. Kul yiwen liman-ines. Akka i d-nini. Yeɛni, Ḥusin yesteqsa-d, surfet-iyi, yesteqsa-k-id a ccix ɣef wid iṣebḥen, ixerfiyen. N lɛid. Ixef n lɛid. Ixef n lɛid. Ixef n lɛid-agi, amek i neẓra, illa lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yeqqar-d belli illa ayen ur iǧuzen ara. Widak ur iǧuzen ara, yenna-d di lḥadit, matalan, dabba-agi neɣ axerfi-agi, ad yili yehlek. Lehlak, yeɛni, ad iḍur win ad t-yeččen. Wagi lehlak. Yezmer ad yili ur yesɛi ara, amek i qqaren akkagi tura, ur yebbiḍ ara iseggasen i ilaqen. Xaṭer illa tani, akkagi atenni s-qqaren, yeɛni ilaq ad yili yebbeḍ ayen ilaqen. Ma yella d lɣanam, d ixerfiyen yesɛa acḥal, ma yella d lbaqar, d abeqri kif kif, ma yella d ileɣman kif kif, illa le nombre d'âge i ilaqen. Wagi illa gis laḥadit ilaq, bac ad yaweḍ ilaq ad yili yebbeḍ. Leɛmer-is ilaq ad yili yebbeḍ. Illa lehlak nniḍen yezmer ad yili, amek i qqaren, ur yesɛi ara adif deg iɣessan-is. Ur yesɛi ara, yezmer ad yili yettqejḍur akkagi, yesɛa aqejjar, yeɛni mecṭuḥ ɣef wayeḍ. Wagi, tagi ur ǧuzen ara. Yezmer ad yili ameẓẓuɣ akk iruḥ irkelli, ikupa, yeɛni complètement, ulac. Wagi ur ǧuzen ara. Ama tamsalt-agi yerreẓ, yeṣleḥ, yeddez, wagi irkelli, wagi c'est des questions de préférence. Yeɛni ما هو الأفضل. Acu, yeɛni, wagi xir n wa, wa xir n wa, ṭabɛan, dagi, llant, ad nebdu, ad textirim, ad d-tiniḍ, ilaq ad nextir axerfi yelhan s irkelli lǧihat. Mačči kan s yiwet, dinna nekcem mu neqqar الأفضل, yiwen akken ad yili lḥasana tameqqrant. Hada ma kan, ama yeǧuz, yeǧuz, yeɛni, wagi ddin akk yeǧuz. Ulac fell-as. Tanemmirt a ccix, yiwen daɣen yessawel-aɣ-d, yenna-ak-d nekk tameṭṭut-iw texdem arrêt de grossesse, yeɣli-yas-d di tlata-s n ledwar, yenna-ak-id, après wwiɣ-t, meḍleɣ-t, ɣziɣ-asen, meḍleɣ-ten, tura d acu? Tura tamezwarut, nekkini nwa iruḥ ad iseqsi ɣef lḥukm ccerɛi, ma tḥebseḍ la grossesse, yeɛni, parce que ala, dagi d ṭṭbib i s-yennan, ilaq ad teḥbes. Mačči ilaq ad teḥbes, teḥbes la grossesse, ufan ur tettnerni ara. Xlaṣ. Tura wagi mačči d netta, teḥbes, wagi mektub Allah azza wa jal, da, fehmeɣ, ur yektib ara. Ama wagi ad tmeḍleḍ, ala. Wagi kečč ma lɛulama di lɛada n tmeṭṭut, d asired kan, ulac, yeɛni, ama d tiruḥt wayeḍ, meḍlit, ulac wala fell-as. Najasa, ma yella najasa, truḥeḍ meḍleḍ ddaw lqaɛa, neɣ acu, ula ḥedd walu fell-as. La ddnub, la, ulac walu fell-as. Yella yiwen daɣen, Ḥusin, yessawel-aɣ-d, yenna-ak nekkini zewǧeɣ akk une chrétienne, yenna-ak, umbeɛd tub, yenna-ak nnan-iyi-d tura ilaq ad tɛawdeḍ lfatiḥa, tura d acu d lḥukm? Wagi s-d-yennan akkagi, ur fhimeɣ ara amek nnan-as-d akkagi. Ih, ma ilaq ad s-d-inin belli ayen i iɛac akk-nni d leḥram. Ih, ilaq ad s-d-inin. Ayen i iɛac akk-nni, kudes d leḥram. Leḥram Rebbi subḥanahu. Ad s-d-inin akka, ad d-inin c'est une question à poser. D aseqsi, aseqsi-ya. D'accord. Ukan nekkini d netta, ad s-iniɣ, ih, ma ayen iɛac akk kudes d leḥram. Madam, ma yella ad iɛawed lfatiḥa. Ma iɛawed lfatiḥa. Ṣafi, amek? Ayen iɛac d leḥram neɣ d leḥlal? C'est la logique, ddin-nneɣ, c'est une logique. Imma ayen i yexdem d leḥram, ula qad yexdem, imma ayen i yexdem d leḥlal, ur ttɛawadeɣ ara, leḥlal. Amek ɛawdeɣ? Ttwaliɣ ara nekkini, yeɛni, acu s-d-nnan iṣeḥḥa, wagi i s-d-nnan ur iṣeḥḥa ara. Lfatawi kan akka. D ayen, mačči d win issnen ccṛeɛ iban. Ṭa win issnen ccṛeɛ, Rebbi yeǧwez tameṭṭut, akka tili masiḥiya, chrétienne, ad taɣ, axemma lfatiḥa. Yaxi ad yili yexdem lfatiḥa asmi yezweǧ. Yexdem lfatiḥa, wwet yiwet yesɛan ddin amasiḥi. Yeǧuz. Yeǧuz ad teqqim d tamasiḥit, ur teffeɣ ara si ddin-ines, yeǧuz ad tɛic yid-s. Warraw-nsen d arraw n leḥlal. Arraw n leḥlal, yeǧuz. Zzwaǧ-agi yeǧuz. Ǧuzent akk, ulac amussnaw ur yeǧuzen ara zzwaǧ-agi. Ama c'est une chrétienne, ama c'est une juive. Tamasiḥit neɣ d tawdayt, neɣ mi qqaren yahudiya. Akka. Yeǧuz, zzwaǧ iṣeḥḥa, ama ad ruḥ ad ɛawdeɣ kada, wagi, abadan. Wagi ma yella nnan-as-d, yelha akkagi, d tamɣart, ad txedmeḍ kada, tferḥeḍ, tuɣal tekcem-d ar lislam, kada. Ma d lferḥ lḥaǧa, ma d lḥaǧa n lḥalal, ddin, yeɛni, ahl lkitab, Rebbi subḥanahu yexdem une exception, ɣef widak, yeɛni, yuminen ara. Yenna-d ugad-agi i yesɛan ddiyana, i yesɛan tazmamt n Linǧil neɣ n Tawrat, la Bible, en général les deux, l'Ancien, le Nouveau Testament, yenna-ak ugad-agi i yesɛan tizmamin-agi, tiktabin-agi, yeǧuz ad teččem lmakla-nsen, yeǧuz i wakken ad tesɣem tilawin-nsen, teǧuz lmuɛamala, yeldi tawwurt, umi neqqar nekkni une tolérance entre les religions. C'est une tolérance en quelque sorte, agi, xas akkenni ur nesɛi ara kif kif amek nettwali ɣef Sidna Ɛisa, surtout, amek nettwali ɣef Sidi Rebbi subḥanahu. Rebbi subḥanahu yenna-d ugad-agi, yezmer ad yili s lḥiwar, kada, s wawal aẓidan, s, yeɛni, lmuɛamala lḥasana. Yenna-d lmuɛamala lḥasana, ilaq, akked ahl lkitab. D'ailleurs, c'est pour ça i yexdem Ṛṛasul s lmuɛamala lḥasana akked lǧar-nni-ines i yellan d uwday. Yexdem-as lmuɛamala lḥasana, yettẓuru-it, yettruḥu ɣur-s, yesteqsay, yettekkes, yeɛni, tursaḍ, ayen yelhan ara yellan tama n tewwurt-is. Lmuhim, s wannect-agi yekcem ar ddin islami. Nnas wagi ma d ddin islami d-iqqaren akka, nnas wagi, naɛam, akkagi yella ddin n lanbiya. F annect-agi yeǧuz, ulac fell-as, ulac aɛawed. Daɣen, a Ccix Ṣaliḥa, tsawel-aɣ-d, tenna-k, nekkini tezweǧ, teǧǧa deg uxxam amezwaru yelli-s. Tenna-d umbeɛd tettawi-tt-id lawan les vacances, lawan-agi les vacances, yiwet, d leḥsab amek i d-tenna akken d tajaret-is. Tenna-yak tettawi-tt, naqal fell-as lḥiǧab, tekkes lḥiǧab, tenna-yak tura tuɣal ur d-tettas ara ɣur-i, tenna-yak da, ad ccix. Tura tamezwarut ad d-ihdu Rebbi, ncallah, yakk lxelq-ines, ncallah, ar ubrid-is. Ncallah, amek ɣer win yeccḍen Rebbi ad s-isemmeḥ, win i d-yukin Rebbi, ncallah, ad t-yawi deg ubrid-is. Itebbet irkul Rebbi ɣef liman. Tura, tagi d taqcict tamecṭuḥt, d lamana. Tagi, akkagi, ma yella tewwi-tt-id ar dinna, ilaq ad tt-tqara, c'est normal. Ad tẓer anda i tella, anda i truḥ, ukud i tleḥḥu, u akka, bla ma texdem-as une pression, ilaq ad as-texdem lmus, amek i qqaren akkagi, ɣef uqerruy-is akka, ilaq, walakin ilaq ad twali, ad tqara, ad tẓer, ad tenṣeḥ. Tenṣeḥ, ilaq ad tecḍeḍ, timeqqranin, ilaq ad tivitiḍ, kada, ainsi de suite. Wagi d ttewǧih, d awelleh, d nnaṣa'iḥ, wagi d ddin-nneɣ. Ama ad tt-id-tawi deg ur tezmir ara, ur tt-id-tawi ara. Parce que tuɣal d lamana, tuɣal azekka Rebbi ad tt-iseqsi fell-as, teǧǧ-itt kan anda i tella. Ma txedmeḍ lxir, ilaq ad tetbeɛḍ lxir-nni. Ma twalaḍ lxir-nni ad yuɣal d ixmir, il vaut mieux txeddem ara ar lɛulama. Rebbi ur k-iseqsi ara fell-as. Tanemmirt a ccix, daɣen Ǧamila tsawel-ak-d, tenna-yak nekkini sɛiɣ tafekka-inu d taberkant, tenna-k après ḥeqren-iyi imawlan iḍ axxam-is, tenna-k sɛiɣ-d sin warrac. Uqbel winna, tella aseqsi Nadiya, a Linda. Nadiya, dagi d seqsi, tenna-k sɛiɣ. D'accord, irbiben. Nadiya. Nadiya tesɛa irbiben. Tenna-yak-id après yemma-tsen, neɣ baba-tsen, temmut yemma-tsen. Baba-tsen akked nutni xeddmen les complots ki t-id-tenna. Les complots. Les complots-agi, kini mi d-nenna complot, acu ad d-tesseɣliḍ akkagi, acu ad d-tesseɣliḍ. C'est pas des complots, nekkini amek fehmeɣ, tura nettat txeddem-asen lxir, merra, merra, bien sûr, yiwen balak akka, ad iḍɛef, ad iwali belli mačči d yemma-s, tili-k-agi deg wul, akked baba-s d baba-s, donc ad uɣalen ad d-ikker akkagi ayen n dir n laxlaq seyyi'a, xaṭer normalement d lxir ad s-txedmeḍ i tyemmat-agi, txedm-ak lxir. I nekkni, le problème-agi yella di tmetti, di la société-nneɣ, gar irbiben akked win i ten-id-irebban. Surtout tayemmat, yeɛni, c'est rare anda tafeḍ yiwen, yeɛni, d arbib, ixdem-as lxir i yemma-s-nni. Xaṭer yettiwɛir. Azekka ad yettwali mačči d yemma-s. Tura tḥuss am akken tekkes-as amkan-is i yemma-s. Voilà, amkan i yemma-s, donc surtout ma yella baba-s ur iɛawen ara deg wannect-agi, yernu ad iwɛir ɣef dderya-nni, wakken ad qqimen ad ttwalin kan belli tagi d tayemmat. Ad yesseɛdel gar-asen. Ilaq ad yesseɛdel, ilaq contraire s-neqqar tagi tṛebba-ken-id, texdem-awen lxir, tbedd ar ɣur-wen, armi tmeqqrem, tura xdem-as lxir. Tḥewwisem ara, yeɛni, lumuṛ nniḍen, xdem-as lxir i tagi, armet d yemma-twen, d yemma-twen, xdem-as lxir, hada ma kan. Ṛebbi subḥanahu iweṣṣa-d ɣef lxir ɣef yemdanen merra, wa ma baluk d yiwen i k-d-ixedmen lxir. Xdem-ak lxir, xdem-as lxir. Tagi ma mačči d yemma-k déjà, mačči d tin i k-id-iṛebban, mačči. Donc, dagi, acu ad d-nini nekkni? Ad d-nini, a baba tagi i iɣelḍen. D netta i ilaqen ara ad yili akked arraw-is, contre tameṭṭut-is. Parce que tagi d tameṭṭut-is daɣen. Yewwi-tt-id, yewwi-tt-id, ilaq ara di rrif. Di rrif, ur ǧuz ara. Ur ǧuz ara, yewwi-tt-id, ilaq ad tili d tameṭṭut-is, tesɛa lḥuquq-ines kamilatan, izerfan 100%, u ilaq ad yettweṣṣi dderya-ines lxir. Axdem lxir i tmeṭṭut-is. Tagi d tameṭṭut-is, amek as-tiniḍ mmi-k-agi n tmeṭṭut nniḍen, tmeṭṭut nniḍen, as-tiniḍ xdem-as ccer i tmeṭṭut-iw. Kcem-as aqerru. Wagi yeɣleḍ. Ama netta texdem lxir, ur tettuɣal ara deffir. Ad teqqim di lxir-nni, ncallah, u Rebbi subḥanu. Ad txedmeḍ lxir, Rebbi ma da yesselḥun tamsalt-agi. Netta, ncallah, ad d-yernu ugad-agi ar ubrid, ncallah. Ncallah. Tenna-yak Nadia, Ǧamila, suref-iyi. Tenna-yak Ǧamila, sɛiɣ nekkini d taberkant, sɛiɣ sin warraw-iw, yiwen yeffeɣ-d ar ɣur-i, yiwen yeffeɣ-d ar baba-s. Tura ḥeqren-iyi uxxam-iw. Inna-k ḥeqren, ḥeqren ula d mmi-s-agi d-iffɣen waqila d aberkan. Ḥeqren mmi-s. Llawn-agi, llawn-agi, ṣṣifa-agi, Rebbi tt-id-ittaken. Ṣṣifa-agi d Rebbi tt-id-ittaken. D'ailleurs, asmi di ssira, anwi llan di zzman-nni n ṣṣuḥaba, ḥeqren-t mliḥ, c'était Bilal. Bilal d aberkan. Bilal-agi d aṣaḥabi, rran d ikli, c'est un esclave, ɛetben-t mliḥ lmucrikin, rran-t ur yeswa ara, walakin asmi yekcem lislam, yekcem ddin lislami, Anwa yeɛni i s-d-yefkan tilelli-ines? D Abu Bakr Ṣeddiq. Abu Bakr Ṣeddiq ur yelli ara d ikli, yella min al-acraf, min ccurafa, yella d amdan yesɛan, d amerkanti, sɛan idrimen, iruḥ yuɣ tilelli-ines. Mbeɛd acu i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef annect-agi? Yenna-yak: Abu Bakr sayyiduna, d sidna. Aɛtaqa Bilal, aɛtaqa sayyidana. Yerra-t d ssid. Yefka-yas amkan i sidna Bilal. Yenna-yas wagi d ssid, wagi d ssid kadalik. Yeɛni mačči d llawn, d ṣṣifa amek tgiḍ. U kter n wannect-agi, asmi i yefteḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Mekka Lmukerrama, yefteḥ deg useggas wis 8 n lhijra, usan-d yakk ṣṣuḥaba d luluf. Acu s-yenna i Bilal? Yenna-as: ya Bilal, wali mliḥ, lɛebd deg llan ur yeswa ara, yerra-as amkan, yerra-t umkan-is, yeswa, yesɛa liman. Yenna-as: ya Bilal, addin. As-iqqar: nekkini lliɣ iḍelli d ikli. Yenna-as: axṭi, yenna-as: ali sufella n Lkaɛba, addin fi nnas. Yenna-as: la, keččini ay adnen. Seg wass-nni yuɣal mu'addin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, seg wass-n mu'addin, yett'addin di Lkaɛba lmucerrafa. Akka ur yeggar ara amgarad gar uberkan. Neṣṣaḥ, yeɛni, wagi d leḥram, win ay walin amek iga yiwen d aberkan, d acebḥan, d awraɣ, kada, wagi d leḥram, xaṭer tagi, wagi d Ṛebbi sebḥanu i t-id-ifkan, d taxelqit n Ṛebbi sebḥanu, ḥram ad tferqeḍ, ḥram même ad truḥeḍ ad d-tiniḍ awal n dir ɣef yiwen i d-ixleq Ṛebbi akken. Ḥram, u medden merra ad uɣalen d akal. Amek i s-ihwa llan, d iwraɣen, d icebḥanen, d iberkanen, ad uɣalen, منها خلقناكم ومنها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ṛebbi yenna-yak: nxelq-iken-id yurk s wakal. Ad tuɣalem ar wakal, u ad ken-id-ceggeɛ yiwen ubrid s wakal. Donc, iwacu, كلكم من آدم وآدم من تراب. من تراب. Tanemmirt, Ccix. Nesɛa asiwel, Ḥusin. Ḥusin? Allô? Allô, Ḥusin, ɛeslama. Allô? Ɛeslama, Ḥusin. السلام عليكم. وعليكم السلام. جمعة مباركة إن شاء الله. Amin. Tanemmirt. Nɛam? Asteqsi-inek? Bɣiɣ ad fkeɣ yiwen usteqsi. Anɛam. Bon, deg wali yiweḍ leɛfu Rebbi, Fransa i yettɛici. Tamɣart-nni yettɛicin i tin da yesɛan axxam dagi, axxam dagi. Tasen-d ar dagi ar tmurt, tmeṭṭut tɣiman dagi, ma sɛan arraw-nsen dagi, yella wi sɛan dagi tani. Mbeɛd nettat tuɣal ɣer Fransa, mi temḍel amɣar-nni tuɣal. Mbeɛd lɛidda, est-ce que tezmer ad tas dagi tura kan dagi, teqqim, neɣ ma tekfa lɛidda-nni dagi, neɣ texdem-itt dagi, ur neẓri ara amek. Wagi d aseqsi-inek? Ha? Wagi d aseqsi-inek? Wagi d aseqsi-inu. Tanemmirt-ik a Ḥusin, s ttawil n ṛṛadyu, ad d-nerr ɣef usteqsi-agi-inek. Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44, asiwel nniḍen, Dehbiya. Dehbiya si Tirmitin. Ɛeslama Dehbiya, asteqsi-inem a weltma. Anɛam? Asteqsi-inem. Ad kent-sɛeddiɣ kan taqcict-agi, leɛnaya-nwen. Aha, sɛeddi-tt-id. Allô? Axir a weltma? Axir fell-awen. Asteqsi-inem. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ccix, ad steqsiɣ ccix. Anɛam, anɛam. Nekkini melmi kan i rbiɣ. Aha. Sɛiɣ aqcic. Allah ibarek. Ur yektib ara, yewweḍ anda ara naweḍ. Aha. Après lḥedd Remḍan. Aha. Tekfa tinufra-inu, yeɛni, iɛedda lḥal cwiya. Mi yesɛedda Remḍan ur s-fkiɣ ara. Anɛam? Sɛeddaḍ Remḍan amek? Mi d-yewweḍ Remḍan, Mṣafa mazal ur s-fkiɣ ara, sɛeddaɣ Remḍan akkagi. Bɣiɣ ad seqsiɣ, est-ce que iɛedda Remḍan-iw neɣ ad t-ɛiwdeɣ? Acḥal, mi yebda Remḍan, acḥal i yellan lweqt siman mi d-terbiḍ? Acḥal? Mi yuẓameɣ, déjà ɛeddan cehrayen ɣef tnufra-inu. Aha. Bɣiɣ ad seqsiɣ, est-ce que yeṣfa Remḍan-iw neɣ ad t-ɛiwdeɣ? D ayagi kan ad seqsiɣ, ccix. D'accord. Tanemmirt a Dehbiya. Ɛelǧiya? Allô, azul fell-awen. Azul. Naɛam, Ɛelǧiya. Azul, i Mass Boulbia. Azul. Bɣiɣ ad poser des questions. Voilà, la première question, Cheikh Boulbia, tesɛa sin iḥricen. Naɛam. Donc, yiwet, tamezwarut, par rapport à lejdud-nneɣ, mi d-ǧǧan leḥwayeǧ ḥerment-t. Netta, alors que ils font partie des traditions. Par exemple, tisli-agi ad tezweǧ ma ur d-tɛeddi ara deg umkan-agi, ad teffeɣ lḥaǧa et tout. Nekkini ma ruḥeɣ ɣer tmect-agi, ad twaliɣ d lbidɛa. Xedmen lbidɛa, Il fait partie des traditions, mačči xaṭer lberhan, ḥala Rebbi kan i t-yesɛan. Ẓriɣ d acu ad d-tiniḍ keččini deg wannect-agi. La deuxième aḥric n partie nniḍen par rapport à lmeqamat. Dɣa iḍelli d-hedren akk ɣef uẓru n ṭṭhur et tout. Ccɣel, mi d-heddren akk ɣef l'histoire, ccɣel, lɣaci fkan lberhan i umkan-nni, alors que d Rebbi kan, netta kan i yellan d lqawi, d netta i izemren, kini comment j'ai compris, c'est des gens i yettẓallan, i yefkan lxucuɛ i Rebbi, uɣalen respektin-ten lejdud, neṭlen-ten dinna, neɣ fkan-as isem-nni, c'est un lieu propre, win iruḥen ar dinna ad iẓẓal, neɣ ad iḍleb lḥaǧa, puisque tellement il est propre, il a lxucuɛ que Rebbi yestaǧab-d, mačči d lɛebd-nni, neɣ d amkan-nni i d-yestaǧaben, ur ẓriɣ ara qu'est-ce que vous pensez de ça. Pour la deuxième question sur ṣṣiyam, ma d-dawren akkagi cahr lmuḥarramat, neɣ taɛacurt et tout. Voilà, kini tella lḥaǧa i yi-iceɣben, ccɣel zik ttuẓameɣ. Depuis que j'avais 15 ans, lundi, jeudi, ttuẓameɣ akk, mais tura, je ne peux pas, même pour du lḥiǧa-agi, je peux pas ad uẓameɣ 9 journées. C'est impossible, neɣ ad uẓameɣ s wass wass, bɣiɣ kan ad uẓameɣ le neuvième journée. Ur ẓriɣ ara amek, i tanemmirt. Tanemmirt-im a weltma. Nesɛa asiwel nniḍen. Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Malika? Allô. Axir a Malika? Lxir. Asteqsi-inem. Lxir, lɛafiya. Ad steqsiɣ ccix ɣef ṣṣalat ṣṣbeḥ. Ṣṣalat n lefjer, ttṛaǧuɣ inna, ttdukkuyeɣ-tt akken ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ, taẓallit n lefjer, ma maɛlic. Tanemmirt, wagi d asteqsi-inem, tanemmirt-im. Aya. Ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Tesɛa asiwel a Sliman? Ulac asiwel? Allô? Ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Allô? Allô? Ɛeslama-inem. Lǧemɛa tamerbuḥt, ncallah, slama irkelli. Tanemmirt. Amin. Bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi. Naɛam. Nekkini llan sin les couples zewǧen, sɛan arraw-nsen. Umbeɛd ikit, ssneɣ diɣ tayeḍ, tagi diɣ tezweǧ s uxxam-is, ur tesɛi ara arraw-is. Umbeɛd nekkini, cfiɣ belli argaz n tmezwarut-agi akked tmeṭṭut-agi tis snat xedmen lɛalaqa gar-asen. Ẓriɣ-ten, walaɣ-ten. Ccɣel, ẓriɣ fell-asen. Naɛam. Umbeɛd, ass-agi, nekkini daɣ s uxxam-iw, umbeɛd, iwweḍ-d wass, ilaq ad cehdeɣ, ccɣel ad cehdeɣ, nekkini kukraɣ, ur zmireɣ ara ad cehdeɣ, parce que ugadeɣ ɣef uxxam-iw, sɛiɣ arraw-iw. D acu n leḥkem deg wass-agi, est-ce que xedmeɣ, est-ce que ilaq ad cehdeɣ, neɣ d lmeɛṣiya ma cehdeɣ-d, ugadeɣ ad gluɣ s uxxam-iw? Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt-im. Ruḥ di lehna, si d-nerra ɣef isteqsiyen-agi, a ccix. Asteqsi dɣa amenzu, nniɣ-ak-id Dehbiya. Yak akka? Non, asteqsi amezwaru Ḥusin. Ḥusin. Ḥusin yehḍer-d ɣef lɛidda. Ɣef uḍeggal-is. Aḍeggal-is. Ini-ak aḍeggal-iw, ini-ak yemmut urgaz-is. Taḍeggalt-is, yemmut urgaz-is. Yenna-d, Fransa i ttilin. Yenna-d sin akin mmḍen, tedda-d ar dagi. Yenna-d tura nettat tuɣal ɣer Fransa. Yenna-d meɛna tura amgarad ɣef lɛidda. Yenna-d ad tesɛeddi dagi neɣ dihin? Ad tesɛeddi dihin, anda tella tettɛici. Anda tella tettɛici deg uxxam n urgaz-is. Dihinna, arma tekfa. Dagi, yeɛni, c'est simple. Tura, yenna-d tesɛa axxam dihin, tesɛa axxam dagi, acu berk ma yella tebda lɛidda akkinna, yelha ad tkemmel dinna anda tebda, arma tekfa. Lameɛna ma yella llan asbab akka, llan des causes, asbab, llan fay ɣer ssebbat i wakken ad d-tas ar da, ad tesɛeddi dagi seg ma tebdu, ma tekfa, ulac fell-as, xaṭer d axxam-is, d axxam n urgaz-is. Lameɛna madam dihin i yemmut, dihin i la tettɛici yid-s, tettas-d kan ar dagi, ad teqqim dinna arma kfan les 4 mois et 10 jours. 4 achur, 4 yegguren, akked 10 yyam. Wagi d lɛidda n tmeṭṭut yemmuten urgaz-is. Akka i texdem, ad tesɛeddi din. Daɣen i Dehbiya, tenna-ak-id, nekkini d timnifrit, tesɛa-d aqcic, sin akin yewweḍ leɛfu Rebbi. Tenna-yak mbeɛd i Remḍan, tenna-yak i Remḍan, ṣafi, tečča-t, ɛad tekfi, ɛad ara teṣfi. D acu, ma yella terr neɣ ma yella yeṣḥa neɣ ad terr? Tamezwarut, ad d-iɛawed Rebbi xir, ncallah. Ncallah. Wagi i iruḥen d lmektub, Rebbi subḥanahu i yeẓran ayen. Netta i yettxlaqen, netta i yettawin, netta i yetterẓaqen, netta i yettekksen, netta i irefden, netta i yesrusun. Rebbi subḥanahu i yeẓran, yeɛni, anda yella lxir. Ncallah, daymen win yedɛu Rebbi wakken ad s-d-yefk afḍal mimma, yeɛni, uxida minhu. Ayen i yewwi Rebbi, ncallah, ad s-d-yefk xir, ad s-d-iɛawed, ncallah. Wa s-iɛḍem lajer-ines, ncallah. Wa ad yili d axran n yawm lqiyama, ncallah. Ama tamsalt, yeɛni, n Remḍan, tenna-d, yeɛni, tella après, mi d-terba, sin wagguren après, 2 mois, bac tuẓam. Dagi, donc, teṣfa. Sin wagguren teṣfa, Remḍan-ines yeṣfa. Xaṭer ar lɛulama, c'est 40 yum. Beɛd, yeɛni, lwilada, ma d-terbu tmeṭṭut, ad teqqim 40 yum. 40 yum-agi, d wagi d la, ma d-nini, la règle, c'est une règle ar lɛulama. Ça. Yeɛni, imusnawen jebden-d akk laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṭṭfen belli ɣef 40 yum. Lameɛna yezmer ad yili uqbel, ad teṣfu tmeṭṭut uqbel, yezmer ad ternu cwiya, ad d-nini arma d 50 yum, yezmer, yeɛni, ça dépend les cas. Walakin tagi la règle générale, ma teṭṭfeḍ la majorité, 40 yawman. Donc, nettat atan dépasse s waṭas annect-agi. Ṣafi, ayen tuẓam, nettat tesqed ɣef ayen tuẓam. Xaṭer est-ce que teṣfa neɣ ala? Ayen tuẓam, yeɛni, yeṣfa, yeɛni, Remḍan yeṣḥa. Lqis d 40 n wussan kan. 40 n wussan. Tanemmirt, Ɛelǧiya tefka-d sin isteqsiyen, deg yiwen usteqsi tenna-ak-id ɣef leɛwayed yekkun ixeddmen kra lejdud-nneɣ, tefka-d daɣen awal, asteqsi daɣen ɣef lemqamat. Winna weḥd-s ad nebdu amezwaru. Amezwaru, tenna-d, yeɛni, kra, ma d imɣaren, ama akka yettarran, akken ilaq ad tɛeddiḍ sya, yeḍru kada. Wagi tenna-d nettat, tenna-d d lɛadda. Lɛadda, lmeɛna-ines, je suis pas obligé ad tt-xedmeɣ. Ur tt-xeddmeɣ ara lɛadda-agi. Tura ma yella ixdem-itt yiwen, netta, ugad nniya-ines. Ur nekcim ara nniya-ines. Yugad ur tt-ixdim ara. Ben, yugad. Snin ɣef ayɣer? Fiɣ tugad, tɛedda ara sagi aṭas i igan akka. Tameṭṭut, tugad, d ṭabiɛat l-insan. Am tinna n liman, iman darajat. Sin yiwen, ɛedda sin, tɛedda sin, ad iɛeddi sin, ur inḥer wara. D lɛaddat, ur nezmir ad nekcem ad s-nini fiɣer yiwen ur tt-ixdem, yiwen ur tt-ixdim ara, wayeḍ kada. Liman n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, yiwen ad yettkel kan ɣef Rebbi subḥanu, ala ayen yekteb n Atya. Rebbi subḥanu daymen netta i yettḥrazen tudert n umdan. Ilaq ad yesɛu yiwen liman-agi, walakin liman-agi d darajat. D ayen nezmer ad d-nini ɣef annect-agi. Ama ilaq ad t-yexdem yiwen, ur t-ixeddem ara. Ma yella lḥaǧa propre à lui, i netta. Iwala belli ur ttruḥun ara neɣ acu, ur nexdem ara. Nna-d uɛeddi, nna-d ad iɛeddi, nettruḥu ad iruḥ. Yesɛa liman, bon. Yiwen, amek i d-nniɣ, yettugad, kada, d tamɣart, kada, ur texdim ara, ur texdim ara, point à la ligne, yugad. Wagi d nniya-ines. Kwa s-nessefhem belli wagi d nniya. Tefkiḍ asteqsi ɣef lemqamat, tenna-k aṭas leɛwayed i nesɛa dagi, ttruḥun ttẓurun akk lemqamat, tenna-k dagini, mačči ahat d lemqam i ttẓurun nekk ɣur-i, ttẓurun ahat winna n wayeg la sɛan kan liman belli d ayenni, acu tenniḍ keččini, acu? Tura, lmaqam-agi, medda s nwali lmaqam d lɛibad, tenna-d awal. Kam ass-agi, yella usensu n Uẓru n Ṭhur, lɣaci ttruḥun. Neṣṣeḥ, tura lmaqamat-agi aṭas i yellan, mačči kan di Lezzayer, neɣ di la Kabylie, lmaqamat-agi, ad nebdu déjà s lmaqam Ibrahim. Illa lmaqam, isem-is lmaqam Ibrahim, Sayyidina Ibrahim. Lmaqamat-agi, ccɣel, tenna-d d lɛibad, yeɛni, yellan lhan, i yesɛan, yeɛni, tamusni, i yessnen awal n Rebbi subḥanu. Wagi d la base, nhedder tura bla ma nenna-d mqam ayen nniḍen, aha. Awd netta kan ismawen i bɣa d-iniɣ. Lmaqamat-agi llan di ddunit merra. D lɛibad, yeɛni, yelhan, umi xedmen, ad d-nini, azal aṭas, ttasen-d ar ɣur-s, xedmen-as, balak ttṣeddiqen dinna, balak yiwen yebɣa ad d-yas ad ten-id-iẓur, ad d-yas ar umkan-nni, ccɣel d azal i sɛan. Axaṭer ula, matalan, nruḥ ar ṣṣuḥaba, ulac win ibeqqun ad iruḥ ad d-iẓur tamqbert n ṣṣuḥaba, Lbaqiɛ, ayen ad nẓur. Axaṭer d ṣṣuḥaba, axaṭer d amkan i sɛan. Ayen nruḥ ad nẓur aẓekka n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axaṭer d azal i yesɛa ɣef wiyaḍ. Yesɛa azal ɣef wiyaḍ. Ad nẓur sin lqubur n Abu Bakr akked Sidna Ɛumar. Ɣef wiyaḍ axaṭer sɛan azal. Ad nẓur ahl lbeyt, iẓekwa, tawacult n Nnbi. Sidna Ɛli, Sayida Faṭima, Sidna Lḥasan, Lḥusayn, yeɛni d azal i sɛan wigad-agi. Donc, lɛibad kul ma yella yesɛa azal, kul ma medden bɣan ad t-id-ẓuren, bɣan ad ruḥen ar ɣur-s. Iqqim-d tura amdan ma iruḥ ar umkan-nni. Akini amkan-agi, est-ce que yesɛa, yeɛni, zzyada ɣef umkan nniḍen? Yak akka. Yezmer lḥal. Ad d-nini yezmer. Afiɣ axaṭer amzun ma d-nẓur amkan anda yemmut yiwen d ṣṣaleḥ. Yezmer. Ṛebbi subḥanahu iḥemmel amkan-nni. Ad d-nẓur amkan anda tella zzawiya, u même temps sɛan ccix-nni yemmut dinna, ad sɛan lmeqam. Aṭas akkagi. Ad tafeḍ bnan ula d zzawiya, timɛemmert dinna, deg uẓekka-nni-ines. D amkan anda yella wala Ṛebbi subḥanahu. Donc, nekni ma yella nruḥ ar umkan-nni, mačči lmeɛna-ines d amkan-nni i ɣ-d-ifken. Non, amkan-nni balak ad d-nini yesɛa cwiya n lbaraka ɣef imukan nniḍen. Yezmer. Wagi yezmer lḥal. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu, matalan, yenna-d anda iɛedda nnbi, anda iɛedda nnabi, wagi ma newweḍ ar nnbi. Fiɣ nnbi, axaṭer nnabi, tani d lɛebd ṣṣaleḥ. Ma d-nuɣal nwali, uqbel ad d-inzel Ṛebbi lweḥy, yella d lɛebd ṣṣaleḥ. Yenna-yak mubarakan, yehder-d ɣef kra, yenna-yak anda iɛeddi nnabi-nni mubarakan, ḥaytuma kan, yeɛni deg umkan anda iɛeddi, ad yeǧǧ lbaraka-ines. Ɣef wannect-agi imdanen ttruḥun, wagi d nniya-nsen. Walakin llan peut-être lɛadat, wa ad d-nini ur ilaq ara, c'est tout à fait logique, ad s-ini efk-iyi-d kada, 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 ad s-nini ala. Ḍleb, suter i Ṛebbi subḥanahu, d netta i yettaken. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Kunwi numen, kunwi wagi d liman-nneɣ, yeɛni daymen ma yessuter yiwen ad yessuter s Ṛebbi subḥanahu. Tenna-yak daɣen Ɛelǧiya, tenna-yak nekkini, d iseggasen-agi ar deffir, tenna-yak ttuẓumeɣ ɛacur, tenna-yak ttuẓumeɣ lechur-agi, lḥurum. Lḥurum. Tenna-yak ar taggara-agi-ni ur zmireɣ ara, d acu? Tamezwarut, lechur-agi, igguren-agi anda aql-aneɣ, d igguren yesɛan azal. Ama azal-agi ad nehder tura fell-as. Amek i sɛan imukan azal, ussan azal, imdanen azal. Wagi amr waḍeḥ. Qqaren deg ussan sɛan azal, Ṛebbi subḥanahu yedker-iten-id. Yenna-d belli Ṛebbi subḥanahu خلق السماوات والأرض. Mbeɛd yenna-yak fi lechur, yenna-yak, u 12 شهرا، منها أربعة حرم. S 12 igguren-agi llan rebɛa sɛan azal. Wigad-agi d Rajeb, iban, u deg tlata leḥḥun akken. Tlata-agi leḥḥun akken, Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, wa Muḥerrem. Nekkni aql-aneɣ di, mačči aql-aneɣ, aql-aneɣ di Lqiɛda, ad nekcem di Lḥiǧǧa deg wass Lḥedd, normalement ass Lḥedd, normalement. Yeɛni wagi mazal ur d-nnan ara, ass Lḥedd izmer ad yili d ass amezwaru n Dhi Lḥiǧǧa. U 10 ussan imezwura, d ussan anda ttḥuǧǧun-d medden. 10 ussan imezwura. Seg umezwaru ar wis 10, dinna xeddmen pratiquement lmanasik lḥeǧǧ. Di 10 yyam-nni, s lxuṣuṣ ineggura-nni n 10 yyam. Taɛecrit, ussan-nni ineggura, 8, 9, 10. Dinna akk llan manasik, dinna i yella ass ad bedden medden di Ɛarafa. F annect-agi, iweṣṣa-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yuẓam yiwen di 10 ussan, ad ixdem lxir, ad iṣeddeq di 10 ussan n Dhi Lḥiǧǧa. Donc, ad bdun deg wass Lḥedd, peut-être akka ad d-nini, tura yiwwas avant neɣ après, lmuhim, ssmana-agi ad bdun. Ma tebdu ddurt-agi, ad bdun 10 ussan. Yelha yiwen ad yuẓam. Ma yella yuẓam ara irkelli, ad yuẓam Ɛarafa. Fa Ɛarafa, ass n Ɛarafa, lwuquf-nni ma bedden, winna yif ussan merra. Ala Remḍan i t-yifen. Ala Remḍan, sans exception. La, yeɛni, taɛacurt, wala letnin, wala lexmis, wala ayyam lbiḍ, wala cewwal, wala. Yawm wuquf bi Ɛarafa, winna, yiwen ilaq ad t-yuẓam, ala win ihelken, ur yezmiren ara, neɣ win illan d lḥaǧ, dinna, winna mekruh akken ad yuẓam, ula qara, llan kra d-yennan ula d lḥaram, ula qara, xaṭer atan musafir, atan ad ibedd, kada, ur d-iwi ara lḥal i wakken ad yuẓam. Ɣef annect-agi nettat ur tezmir ara ad tuẓam Ɛarafa. Win ur yezmiren ara ad iwali tagnit-agi n Ɛarafa, Ɛarafa ilaq ad nettweṣṣi. Ama dderya-nneɣ, ma ilaq akk ad nuɣal ad nettuẓam. Ɛarafa-agi, ur ttuẓam ara, sidi, ur ttuẓam ara walu, uẓam kan Remḍan, rnu Ɛarafa. Kan ad d-yini kan yiwen acu uẓam akk di ddunit-iw. Alma mmut. Atan uẓam Remḍan, rnu Ɛarafa. Ɛarafa يكفر سنة ماضية وسنة آتية. Sin iseggasen i yettekkes Rebbi n sayyi'at. Ɛarafa. Malika tefka-d asteqsi daɣen a ccix, tenna-yak-id nekkini ma ẓalleɣ taẓallit lefjer, sedduyeɣ ṣṣbeḥ, d acu i d-yenna ddin? Maɛlic, maɛlic, lefjer, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yekker-d, yella ineqqer-d yiṭij, iẓẓul lefjer, snat n rrekɛat-nni n ssunna, yerna ṣṣbeḥ lferḍ. Yerna ṣṣbeḥ lferḍ. Iẓul-iten i sin, yeɛni ma, ulac fell-as. Ulac fell-as. Tuẓam, mi d-ikker yiwen, yuẓam, ncallah. Daɣen, nesɛa asteqsi deg yiwet n tmeṭṭut, tenna-yak-id nekkini, llan sin les couples, tenna-yak-id, zewǧen, tenna-yak après, di sin-nni, yiwen deg-sen yesɛa assaɣen gar wayeḍ. Tura, nekkini, yewweḍ-d lawan ay d-qqaren, ilaq ad d-cehdeḍ, ẓriɣ-ten. Tura, ugadeɣ aman, ma ur d-cehdeɣ ara, ma cehdeɣ-d, attan bin u bin, ma tcehhed-d, tugad imawlan-is, ma ur tcehhid ara, ugad. Tamsalt n nnif ulac acehhed deg-s. Fiha axaṭer-nni d tamsalt iweɛren, d tamsalt, yeɛni, meqqren, d tamsalt tezmer ad thudd ixxamen. Ɣef annect-agi, ccahada ad tili ar juge de paix d'abord. Yuɣ ccahada ilaq ad ilin arbaɛ cuhada. Rebɛa ay ilin ɣef tikkelt. Ad cehden, en plus ad d-fken ccahada kif kif-itt i rebɛa. S ttafaṣil-ines. Tamsalt am tagi mačči d tamsalt mi tagi ad teṭṭef kan imi-s. Wagi akka i tt-id-nweṣṣi, axaṭer d tamsalt, yeɛni, yetthuddun ixxamen. Ixxamen. Ad thudd axxam-is balak, axxam n wiyaḍ, u axxam balak, ma tamsalt-agi yiwen ad yeṭṭef kan imi-s. Ccaraf-agi, ma yella wwin-k-id ar juge de paix, en plus ma wwin-k-id, ilaq ad ilin les quatre témoins. Islam mačči yiwen neɣ sin. Tamsalt n lɛirḍ, n ccaraf, d tamsalt tameqqrant mliḥ. Mačči mi twalaḍ yiwen yexdem kada, neɣ wayeḍ yeffeɣ kudes, neɣ ma yella kada, ccukuk, ccubuhat, ukli, tagi xas ṭṭef imi-k. D'ailleurs, amdan ilaq ad yeṭṭef imi-s deg wannect-agi. Ula ma yella wala n ṣṣeḥ, a Linda. N ṣṣeḥ. Akin ṣafi ddin ak-iqqar xdem, maɛlic. Non, nehder ara maɛlic. Ad neqqar keččini, ned Rebbi ur tcehhad ara. Alamma yewwi-k-id juge de paix, u ad k-d-yini tesɛiḍ rebɛa neɣ ur tesɛiḍ, ma ur tesɛiḍ rebɛa ur ttas ara tcehdeḍ. Ama d-ilaq ad yuɣal d lyaqin, ulac ccek deg-s, d lfaḍiḥa, ama ad d-ifḍeḥ yiwen iman-is. Ad iniɣ xlaṣ, ifḍeḥ-d iman-is, ibeɛd iruḥ ar juge de paix zik, c'est comme ça, ad s-yini nekkini, sizdig-iyi. Ad t-yessizdig juge de paix. Sinon, d Rebbi i yessizdigen lɛebd, ad itub Rebbi subḥanahu lɛebd iɣelḍen, u Rebbi huwa lɣafur ṛṛaḥim. Tanemmirt-inek tameqqrant a Ccix, tanemmirt i yimsefliden i d-isawlen, surfeɣ kan wid ur nessaweḍ ara ad d-siwlen. Ttɛad, ya Ccix, ddurt i d-iteddun, ma